Dadi kerepek. Panguncaraken sarining aji panglepasan. Déwa Ratu kaki. Gantian gigir. Laku merasa pangrangsuking randuning praja Menala. Uli teka pira. Oh, sira Sunda, matemahan ikanan durga, mah katiwinatan kana sing salah. Laksana mijil. Matemahan Durga Déwi. Geniné ngarap-arap kaki. Upasunda panganika. Pangkadiang paran katon déda. Ori pamurtian sira Sunda luir kai mangkin. Eh, Sunda, Upasunda cai. Iwasin. Iwasin tletekan waké jani. Kénkén nyet cai jani, Upasunda. Yan mangkéné menawi wani panganika. Yén kéné. Wataning yuda lawan sira Sunda luir kai mangkin. Iwasin yén kéné mirip jani. Apa adané? Pamurtian. Pamurtian waké bani mirip cai menyambung kancut dini. Paling ké kita wong sawiji. Anu wah, loro, telu, sanga, dasa, 11. Otot makruang sanak tesedai. Né mara jelema besik. Ada nang atra. Ayo, Ren, jani. Anggon buuk umah. Woi. Paling ké kita wimuda dui. Wateking dinawa. Wateking dewarta nawa sangene. Wates tes angaton ri kramani. Awak belog. Awak cenik. Aing angka benci. Kadéki Sunda natan mundur setapak. Wih. Eh, Sunda. Aéng krébekan munyin iba. Aduh. Cara petir ritatkala apa adané gulem, jak ngerepet munyin cai, eh. Tuning samangkana Yayateki weruh lawan Wi Muda Dwi. Kéwala, kéwala Yayateki Sunda tatan mundur setapak, watané jurit lawan kalangan. Jadi apin waké muda cara munyin iba mara kala kéné nah. Aselem kuku atepung miper waké sing kal mundur. Ariwus angareng sojar sira Upasunda. Luir kadi geni angabar-abar ring kelamban ira. Upasunda apa orang teguh lemah-lemah? Eh, Upasunda. Apa orang ci mara to, eh? Aku kiat kita mapitutur lawan sira Sunda. Mai ngedeng Dharma Wacana. Manawi sampun pekpek, orang sok sekali daging sastra. Mirip suba pepek ubun-ubun kié misi sastra, waké mejun nang sastra. Macam-macam. Luir kadi wong pawestri, ata kita ngucap. Cara nak luwa ci memunyi kéngkén kebes. Sunda! Wayuwa kita makueh ujan. Loh enak tonton-tontonakena juga kawisésan sira Upasunda kayana mangkin. Aduh, Ratu, ngapun. Lan samangkana ayu aku dening ngocahan kuwi tadi. Iya, ring endi juga. Maka sakti sira Sunda luwih kayumat. Aduh. Sampun, sampun, sampun. Déwa Ratu Kaki. Ampun, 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 ampun. Yanan pang sing kena tampil buyung. Jalan, jalan, jalan. Upasunda. Angkadiang paran kita mungkin kapilaya. Angkadiang paran kita mungkin kapilaya. Merangké, merangké kita Upasunda. Wadian wani kita ajak-ajak sira. Liwat titi sira manadi sira Betari juga. Perang yuda lawan. Antian bunga was, awas pusing. Upasunda! Mangké apan sampun sama-sama pawéh kanang nugrah. Lah, mangkéné. Atening sila wikrama lawan ulun kémat. Angkanya pada. sira Umpuk Satu. Mangkin tedun wisésan sira. Adi angapa keras saja. Wani pingani. Amat kawisésan sira suda. Mangkin tenang ada tetap ada pejak. Wani seneng dengan kawisésan. Wadah, aku keduk bangkat. Mana-mana kadang ngarban. Rebut, sira pasti rebut. Upasunda kéwala ayu garimu. Kaya teki sira suda. Wipraya. Awekaken sakdadi buta putih seraya. Wipraya magbak kawisésan. Kéwala watekaken. Iya.